ngaé video klip Mang Senior, Désa Sobangan, Kecamatan Mengwi, Badung, Bali. Oh. Mengwi niki, Pak. Oh. Tapi ada judul kéné, Pak, laguné, Pak? Laguné tuh bos ngerti laguné. Lagu apa ya, dah? Ya, kita akan ke rumahnya Komang Senior yang penyanyi legendaris, sudah berjuta-juta lagu diciptakan oleh Mang Senior. Ya, oke, kita silakan berangkat ke rumahnya Mang Senior. Asli. Jos. Kita ngintip ke rumahnya Mang Senior. Ya. Ya. Tuh. Niki, Pak, mana, Pak? Nggih, Pak. Nggih. Ji raga niki noh. Jo, Pak, ada ragané, Pak. Ada ragané? Jo. Apa? Si ada ragané sana, Pak. Oh. Iya, siap. Oh, niki Bapak. Urusan main ceritanya. Oh, Bapak. Iya, niki Pak Man ya, Man Senior ya, jak ngurus méng ragané. Kesan-kesan ininya, Pak. Kesan-kesan pembuatan video klip. Silakan, Pak. Ya, wawancara. Kesan-kesannya. Ya. Nggih. Komen orang kesan-kesannya. Nah, itu bisa saya ngerti, Mas. Yang jelas, ya. Sebelum syuting, ya, silakan. Ya, pas. Pahit apa manis? Ya, manis, pahit, pas. Kira-kira ya mako seduh. Pahit manten, Pak. Ya ampun, manisan kéné. Cik itu ya mako seduh, Pak. Nah, ayo kita berngopi ria bersama Pak Man Senior, Asli Jos. Swastiastu, rahajeng siang pada hari mangkin, Radite, di tanggal Manis Perang Bakat, nggih. Yang asal bebakat. Yang mara teka uli Jawa, sing nawang basa Bali, sing nawang rainan, nawang minggu kan. Mangkin syuting di Bao. Oh, oke, rahayu. Syuting klip terbaru dari terbaru duet Pak Man Senior sareng Pak Yan Bo. Oke, dumugi rahayu sareng sami sané nonton niki video niki dan nunas dukungannyané, terus di-subscribe nggih, jangan lupa di-share. Dan niki didukung oleh itu dan kawan-kawan niki nggih. Pasti Mak Nyos. Om Swastiastu. Nah. Vlog, vlog. Video tuh. Ya. Nah, ini proses mau syuting, rilisan lagu Tis. Ya. Kita rilis punyanya almarhum Pak Nyoman Sudiana. Saya duet sama Yan Bo. Iya. Semoga sukses. Jangan lupa like, subscribe. Ya, jangan lupa. Jangan lupa subscribe, subscribe ya. Ya. Di channel Mang Senior Official. Angkat tangannya di atas. Pak, kemudian nyeluk sepatu, Pak. Yang nyeluk sepatu. Tuh, apa? Oh, yang sepatu Bapak. Kok ijo manggung, Pak? Ke Lebanon. Wih, jo nih. Selebihan jo. Wih, jumah di Bali sing maan job, doang ke Lebanon. Nggih. Mang né dadi kemu, Pak? Dadi. Kasih ngaba rapid test. Eh, antivirus corona nih. Wah. Wah. Mesti rapid test kan. Oh, antivirus. Virus kantong puyuh. Oh, nggih, Pak. Samian niku, Pak, kantong ini puyuh masih niku. Selamat syutingnya, Pak. Halo. Ya. Kita lagi di Jatiluwih, guys. Dija riki, Pak? Tadi Jatiluwih, Pak. Wih.